Dinas Pekerjaan Umum wan Perumahan Rakyat Banjarmasin balum mengerjakan pelaksanaan pembangunan proyek instalasi pengolahan air limbah Banjarmasin, nang dimana proyek pengembangan jaringan IPAL untuk PDPAL tersebut sudah dianggarkan sebesar 2 miliar rupiah pada 2020 lalu. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Dinas Pekerjaan Umum wan Perumahan Rakyat Banjarmasin belum mengerjakan pelaksanaan pembangunan proyeksi instalasi pengelolaan air limbah Banjarmasin, nang proyeksi pengembangan jaringan IPAL untuk PDPAL tersebut sudah dianggarkan sebesar 2 miliar rupiah pada 2020 lalu. Anggota Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Awan Subarkah, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 25 Mei 2021, mengaku kada mengetahui persis alasan Dinas PUPR Banjarmasin kada mengerjakan proyek tersebut. Padahal proyek tersebut untuk membantu PDPAL agar tetap eksis menjalankan roda perusahaan. Politisi PKS ini pun menyatakan bila pembangunan jaringan ini sangat penting karena dengan adanya jaringan IPAL nang seharusnya dibangun di kawasan Kolonel Sugiono hingga Jalan Ahmad Yani tersebut akan mendapatkan banyak pelanggan karena di kawasan tersebut terdapat sejumlah hotel, rumah sakit, wan pusat perbelanjaan modern. Pemasukan dari pelanggan tersebut, ujar Awan Subarkah, bisa mencukupi keperluan operasional rutin PDPAL. Nah, itulah maka harapan kita kepada pemerintah kota sebenarnya menge-push Dinas PUPR untuk bisa menyelesaikan pembangunan instalasi IPAL ini mulai dari Kolonel Sugiono sampai ke Duta Mall dan Rumah Sakit Ulin. Mengapa ini menjadi penting? Karena kalau instalasi IPAL ini bisa dibangun, kemudian pelanggan yang sudah siap, ya, antara lain ada Duta Mall, Rumah Sakit Ulin, kemudian beberapa hotel di sekitar itu, ya, sudah siap menjadi pelanggan, maka berdasarkan hitung-hitungan dari PDPAL, kalau Duta Mall, beberapa hotel dan Rumah Sakit Ulin itu menjadi pelanggan PDPAL, maka hasil dari itu mencukupi untuk biaya rutin operasional dari PDPAL. Sehingga nanti untuk penyertaan modal yang akan datang tinggal untuk peningkatan misalnya pembuatan IPAL di tempat lain dan sebagainya. Tapi minimal untuk biaya rutin, ya, menggaji karyawan, kemudian biaya bayar listrik, air dan sebagainya sudah tercukupi dari pelanggan-pelanggan yang ada di sekitar Duta Mall dan hotel-hotel dan sekitarnya. Sebenarnya itu yang menjadi fokus kita. Terkait dengan penyertaan modal, menurut Awan Subarkah masih belum bisa dilakukan karena terkendala status PDPAL nang belum berubah menjadi Perumda IPAL. Ke depan, penyertaan modal kada mengharuskan APBD harus surplus, tetapi berdasarkan kebutuhan tiap daerah untuk memberikan penyertaan modal. Ke depannya, bila statusnya sudah berubah menjadi Perumda IPAL, maka segala pengerjaan proyek bisa dilaksanakan sendiri. Betul. Nanti kalau sudah Perumda PAL sudah terbentuk, maka penyertaan modal bisa langsung diberikan kepada Perumda PAL tersebut, ya. Sehingga Perumda bisa langsung melaksanakan anggaran itu, pembuatan IPAL itu, instalasinya mereka sendiri. Memang kalau dikerjakan oleh BUMD, ya, atau Perumda ini, itu lebih simpel. Kenapa? Karena dia tidak terikat dengan peraturan-peraturan tentang, apa namanya, dinas dan bagian, ya. Tapi mereka aturan tentang BUMD sendiri itu lebih mudah pengerjaan setiap proyek. Makanya PDAM, ya, PDPAL itu sebenarnya lebih mudah untuk pengerjaan proyek-proyeknya dibanding kalau dikerjakan oleh dinas. Pak, sambil menunggu ini, apa yang pian harapkan dengan Dinas PUPR, Pak, untuk kelancaran PDPAL ini, Pak? Ya, harapan kita sebenarnya PUPR bisa melaksanakannya anggaran itu sebenarnya. Cuma saya belum tahu ya sekarang ini sampai sejauh mana, apakah di tahun ini kemudian dianggarkan kembali. Kan itu kan anggaran tahun sebelumnya yang kemudian tidak terlaksana. Ya. Nah, harapan saya kalau memang masih anggaran itu masih ada di tahun ini, maka harapan saya dilaksanakan saja oleh Dinas PUPR. Nanti setelah selesai, baru kemudian barang instalasi ini baru kemudian dipindahkan kepemilikannya ke Perumda PAL nantinya.